Hello, and welcome back to the channel. As most of you know, I'm Topher. And for those of you who don't know and just randomly decided to click on my video, welcome to the channel. I'm Topher. Thank you for stopping by. So we're here to do a reaction, and we're diving into Enchanté. We're diving into the final episode, episode 10. And yeah, we just need to see where this story is going to end. Episode 9 featured Teo finding out that his parents are actually not together anymore. They were just pretending, and Ak was fully aware of it this whole time. But like I said in that episode, I don't really think it was Ak's. Like, yes, we're best friends and we're dating, but it's also your parents' relationship, so it's not really my place to out them to you. But I can understand where Teo's frustrations are coming from and where his anger was coming from. Although I feel like it was being misplaced onto Ak a little bit. And yeah, there towards the end we saw where Teo's friend's son, I believe, came from Paris and surprised him, like, hey, I'm here, surprise. And Ak saw them hugging, which Ak doesn't know who this son person is, so he's probably getting the wrong idea in his head, and he was starting to ball up a fist and get pretty angry. So we're just going to see where the things go. And yeah.คิวเป็นอะไรไม่ดีใจเหรอที่พี่มาดีใจสิครับแค่มีเรื่องให้คิดนิดหน่อยครับงั้นเดี๋ยวพี่ขอเข้าไปสวัสดีพ่อกับแม่ก่อนนะ Well, they're the thing that's on my mind right now. ไม่มีคนอยู่หรอกครับมีอะไรอยากเล่าให้พี่ฟังไหมOh, come on, soundtrack. ที่นี่เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะตอนพี่ไปอ่ะยังไม่วุ่นวายขนาดเนี้ยตอนทิวกลับมาใหม่ๆอ่ะไม่เจอเขาเจอช็อกเหรอก็เจอบ้างครับแต่ก็ค่อยๆปรับตัวเอาครับก็ยังมีที่บ้านมีพ่อแม่คอยช่วยอ่ะเนาะพี่จำได้นะตอนพ่อแม่ทิวไปส่งทิวที่ปารีสอ่ะแม่ทิวพูดกับพี่ว่าเป็นคนไทยด้วยกันยังไงก็ช่วยน้องด้วยพี่อ่ะยังกลัวพาทิวไปเสียคนแล้วแม่ทิวจะมาว่าพี่เอาพ่อกับแม่ผมเขาเลิกกันแล้วครับสักพักแล้วล่ะครับตั้งแต่ก่อนผมกลับมาที่เนี่ยแม่บอกว่าจริงๆตั้งใจจะบอกผมหลังจากที่ผมเรียนจบอะครับไม่น่าเลยเนาะถ้าไม่มีเรื่องย่าเสียแล้วผมต้องกลับมาที่เนี่ยเขาคงไม่ต้องฝืนทนอยู่เพื่อผมอะครับมันไม่ใช่เรื่องที่ทิวต้องมาโทษตัวเองนะStop blaming yourself for their decisions. แต่ตอนเนี้ยผมรู้สึกเหมือนผมโดนหักหลังแต่เอาจริงๆผมก็ยังไม่เชื่อนะว่าเขาไม่รักกันแล้วอะทำไมทิวคิดแบบนั้นนะ Well, something happened. ผมไม่ได้คิดครับผมรู้สึกเขามีความรักที่ดีต่อกันมาตลอดเลยนะพี่ตั้งแต่ผมเกิดมาจนถึงตอนเนี้ยOr that might have just been what they showed you. ผมยังไม่เคยเห็นเขาทะเลาะกันสักครั้งเลย Well, that's your first indication. All couples ผม fight. ยังอยากมีความรักที่ดีเหมือนพ่อกับแม่เลยทิวคิดแบบนั้นจริงๆเหรอครับพี่ก็ยังอยากให้ทิวเผื่อใจไว้บ้างก็ดีนะ Thank you. Talk some reality into it. ผมยังรู้เลยว่าเขายังรักกันอยู่อะ And that may be the case. มันอาจจะมีวิธีทำให้เขากลับมารักกันก็ได้นะครับ Fortunately, sometimes ถ้าทิว love isn't เชื่อ always ว่าพ่อ enough. กับแม่เขาจะกลับมารักกันได้อะ
งั้นพี่จะหาทางช่วยทิวเอง ขอบคุณมากเลยนะครับพี่ซันช่วยผมตลอดเลยอะ เนี่ยมันคงเป็นเหตุผลที่พี่กลับมาพอดีเลยแหละมั้ง มาเพื่อช่วยทิวอ่ะ เพราะพี่เป็นเรือซันเยอของผมใช่ไหมครับ I don't know if the way he's looking at him is just a look of friendship or not. But we don't have enough time to develop this relationship. Okay, good. Answer the ทำไมมึง phone, ไม่รับ kids. สายกูวะ กูลืมโทรศัพท์ในรถอะ ตอนนี้มึงอยู่ไหน อยู่ห้องเล่า มึงออกไปไหนมา แค่นี้ก่อนนะ แบตกูจะหมดอะเดี๋ยวไว้กูเล่าให้ฟัง He's getting jealous and possessive. He's avoiding conversation. You know, it's not a great way to solve our first fight as boyfriends. I like this sweater. Or polo, I guess it is. By the way, I like the detail patterning. สวัสดีครับ ตอนนี้ร้านเรามีโปรโมชั่นใหม่นะครับ เช็คอินกับเจ้าของร้านกระทิงรับแขกดิ โอ้โห ไอ้ลุง พอไม่ใช่สาวสวยอะโยนให้ผมเลยนะ ทานให้อร่อยนะครับ ร้านขนมในกรุงเทพเดี๋ยวนี้ไม่แพ้ที่ปารีสเลยเนาะ คนขายอะเฟรนลี่กว่าบางร้านที่นู่นอีก พี่บอกว่า มีวิธีทำให้พ่อแม่ผมกลับมาคืนดีกันแล้วใช่ไหมครับ อือฮึ ยังไงล่ะครับ ทิวจำเพลงนี้ได้ไหม ครับ คริสต์มาสแรกที่ปารีส วันนั้นคุณย่าชวนพี่ซันมาด้วย แล้วพี่ก็เปิดเพลงนี้ ผมจำได้ว่าย่าชอบมากเลย แต่เพลงอะมันคือไทม์แคปซูลนะทิว เพลงบางเพลงอะมันทำให้เราหวนคิดถึงช่วงเวลาพิเศษในชีวิตได้ ขอบคุณครับ But then there are other songs that also take us back to some of the bad times. ขอบ So คุณมากนะครับพี่ซัน ไว้ค่อยเลี้ยงขนมคืนพี่บ้างแล้วกัน So it's our plan. We're gonna play my parents a song and make them fall. What the parent trap are we getting into? มึงออกไปตั้งแต่เช้ามึงไปกับใครมา ชื่อพี่ซันน่ะรู้จักกับปูตอนอยู่ฝรั่งเศส บ้านอยู่ใกล้ๆกัน ตอนอยู่นั่นน่ะ เขาคอยดูแลกูตลอด เขาดูเทคแคร์มึงดีนะ ไม่มีเขากูคงแย่อะอย่างเรื่องที่พ่อแม่กูเลิกกันนะ เขาก็พยายามหาวิธีทำให้พ่อแม่กูกลับมาคืนดีกัน เขาคอยอยู่ข้างกูตลอดอะ ทิว พ่อแม่มึงเขาเลือกทางนั้นแล้ว มึงต้องยอมรับกับสิ่งที่เขาเลือกสิ มึงยังไม่ชอบให้เขามาบังคับอะไรมึงเลย กูแค่อยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบปะ Yeah, well, you can't have อยาก everything เห็น you เขา want, เป็นพ baby. ลังของกันและกันเหมือนเดิมอะ กูเข้าใจ แต่เขาแยกกันอยู่ตั้งนานแล้วไงมึง เขายังเดินไปตามเส้นทางของตัวเองได้อะมึงก็แค่ต้องยอมรับความจริงอะ
ถึงเขาจะแยกกันอยู่อะแต่ยังไงเขาก็ยังรักมึง กูไม่ยอม But it's not your กู relationship. จะทำให้เขากลับมาคืนดีกัน I mean, that's not how life works, but กูจะ okay. พยายามทำตามที่พี่ซันบอกกู แล้วกูก็จะไม่ยอมแพ้ได้ง่ายๆแบบที่มึงหวังหรอก Child, I got feelings. Do I want to pause and talk about them now? Yeah, okay, I'll pause and talk about it now. It's, I don't know, I feel like most of this show, you guys have probably been able to see what side of the fence I've been swaying towards, and I feel like I've been more on Ock's side this entire series than I have on Teo's side. Not that there's really been sides to choose from, but I find myself agreeing more with some of the things that Ock is saying than what Teo's saying. But I've said it a number of times, Teo, and you know, it can be part of, he's young, he's an only child. Not saying that all only children have this mentality, but you know, these are just some of the things that add up to where, like, right now he can be a little self-centered. He can be a little self-centered at times, and especially in that conversation there where Ak is giving him kind of the reality of the situation, like, hey, I know this is what you want, but it's your parents' lives. It's not your relationship. You got to respect what they want. Just like if you decided to break up with me for whatever reason, they can't force you to get into a relationship with me or something. Like, they would have to respect your wishes. It's like, they've been broken up a long time, and I know you want, and all he's saying is, I want to have the perfect family. I want to have the perfect family. Me, I. And it's like, baby, this isn't about you. They've made it about you for all this time, which is why they've gone on pretending. But even in them going on pretending, they've been together, pretending to be together all this time. They've been in close quarters, and it's still, nothing's getting rekindled. Nothing, it's not like, oh, I'm staying with this person pretending, you know, for the sake of my son, and oh, I'm reliving those feelings that I've had all those years ago, and I'm finding myself falling back in love with them. It's, no, I'm keeping up the charade, but I hate it here. I can't be here anymore. I don't want to be here anymore. So, like, baby, you gotta respect that. So Sun is being, you know, the supportive friend, like, okay, you want, kind of like what Ak was doing in the earlier parts of the series. You want to go along and try and make this happen? Well, fine. I'll do whatever I can to help you. I will do whatever this parent trap bullshit, we're gonna play some music for them and make them fall in love again, plan that you're orchestrating, sure. And Ak is over here like, hey, I know this is what you want, but at the end of the day, like, the reality of the situation is this, and you can't force people to be together. So Teo is, I'm not fond of the way that he's treating Ak, especially since this entire series he's been lying about being Enchanté, and all for the sake of some harebrained scheme. He likes his harebrained schemes, but all for the sake of getting Ak to show him some attention. And now Ak is showing him his devoted attention. He's like, will you be my boyfriend? We are in a relationship now. And you guys encounter one instance where, like, it's our first fight as, you know, boyfriends, and not even really a fight, but you encounter this one instance where something happens that you're not happy about, and you're ready to just write him off, and like, well, and you can even see in his body language and the way he was talking, like, well, Sun wants to help me get my parents back together. Sun has always been such a great caretaker to me, blah, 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 like throwing this other guy in the face, like, okay, I'm going to make you jealous, or, you know, do whatever I can to make you hurt because you didn't agree with me. And it's like, baby, childish. It's not cute. So we'll see what this harebrained scheme is that he's got to get his parents back together, but eventually he's just going to have to come to the reality that you can't force people to be together. Even if they are still in love in some way, shape, or form, sometimes love's just not enough. All right, sorry.
ว่าจะให้เอกไปเรียกอยู่พอดีเลยมากินข้าวชวนทิวมากินด้วยดิ มันคงไม่มาหรอกพี่ อ้าวทำไมอะ Girl, cause he's moody and I ain't got the time for it right now. ผมไม่หิวผมไปก่อนนะ อ้าวอะไรวะทำไมมันดูแปลกทิว แม่เขาบอกว่าทิวรู้เรื่องแล้ว ครับรู้แล้วครับ ผมเลยนัดพ่อกับแม่มานี่ไงครับ ทิวมีอะไรอยากจะคุยเหรอลูก ผมมีอะไรให้พ่อกับแม่ดูด้วยครับ I'm like, oh God, what is he gonna do? I mean, they're gorgeous flowers, gorgeous bouquet, gorgeous ass. What? พ่อกับแม่จำเพลงนี้ได้ไหมครับ ผมจำได้ว่าตอนเด็กๆเราฟังกันบ่อยมาก พ่อชอบเปิดตอนเราขับรถไปทะเลอะครับ พอจำได้ แม่ก็จำได้ ยังมีอีกนะครับ oh God. They literally haven't aged since they gotten married. คือเจอคลิปงานแต่งงานของพ่อกับแม่ครับ ก็เลยรู้ว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่พ่อกับแม่เปิดในงานแต่งงานคืออยากให้พ่อแม่กลับมาคืนดีกันนะครับ That's nice. We don't want to be back together. Or maybe we do. Who knows? ทิว พ่อกับแม่มีอะไรไม่เข้าใจกันทิวอยากให้เคลียร์กันนะครับ That's not how this works, baby. ทิวเชื่อว่า I mean, sometimes yes, ทุกอย่างมันต้องดีขึ้นครับ but I feel like they would have gone that route already. They would have tried that already, and they're reaching this point because they've tried things and it hasn't worked. อะไรวะได้รถวันเดียวเป็นงี้ได้ไงเนี่ย ขอโทษนะ อย่าตายอ่ะ Sure, you apologize to the damn flower, but you won't apologize to your boyfriend anytime you do anything. I'm sorry, I don't hate Teo, guys. I swear, I don't. เป็นยังไงบ้าง ได้ลองทำอย่างที่พี่บอกไปหรือเปล่า ทำแล้วครับ พ่อกับแม่ขอบใจทิวมากนะลูกนะ ที่ทำให้พ่อกับแม่ขนาดนี้ แต่เรื่องคืนดีกัน แม่คงทำให้ทิวไม่ได้ พ่อกับแม่รักทิวมากนะลูก เรายังเป็นครอบครัวกันเสมอ
นะ เรื่องความรู้สึก ถ้ามันพังไปแล้ว มันยากที่จะเป็นเหมือนเดิมนะลูก Like sometimes it can be, but yes. แม่ขอโทษนะที่ It's not just a ทำให้ magic ไม่ได้ switch. ขอโทษนะลูก ชีวิตคู่ในความเป็นจริงเนี่ยมันก็ไม่ได้จบสวยเหมือนในนิยายทุกเรื่องหรอกนะลูก Of course, that's what we keep telling you. We just don't love each other, but we love you, baby. ความรักของเขามันตายไปแล้วจริงๆใช่ไหมอะ ยังไงพ่อกับแม่เขาก็รักทิวนะ เขายังเป็นครอบครัวของทิวเสมอ You mean like I was telling you before? Yeah, I agree.มึงไม่สบายทำไมมึงไม่บอกกูวะ กูไม่รู้ว่ากูจะเชื่อในความรักได้อีกหรือ โออิชิพลัสซีสูตรใหม่ ชาเขียวผสานประโยชน์จากวิตามินซี 200% ทำไมไม่รับเลยวะ พี่ทิวไม่รับหรอพี่อับ อาจจะลืมโทรศัพท์ไปที่บ้าน แล้วออกไปไหนเปล่า พี่ว่าไม่นะ She's too grown, and I love it. หรือยังไม่ตื่น ทิวเป็นคนตื่นเช้า งั้นก็เข้าบ้านเขาไปเลยเดี๋ยวเอกดูต้นทางให้ จะบ้าเหรอ พี่ไม่ใช่ขโมย พี่แค่เป็นห่วงทิวเฉย ปกติก็เข้าบ้านเขาตลอดปะทำไมวันนี้ มันนู่นนี่นั่น ๆพี่เข้าไปได้จริงใช่ไหม เออ ที่อยาก It's like, เข้า girl, ก็ get ไป your ass up. เร็วๆ จะได้รู้ว่าอยู่ไม่อยู่ เร็วๆ จะได้ไม่ต้องมานั่งพูดคนเดียวเนี่ย ไปเร็วสิ ไป กูเป็นแฟนกูจะกลัวอะไรวะ ทิวโอเคปะเนี่ย พอดีทิวไม่ค่อยสบายอ่ะ น้องเป็นเพื่อนกับทิวเหรอครับ I'm his boyfriend. I mean, at least I thought I was. ครับ Well,
พอดีเมื่อวานพี่คุยโทรศัพท์กับทิวฟังน้ำเสียงทิวดูไม่ค่อยดีอ่ะพี่เลยแวะมาหาหน่อยก็เลยรู้ว่าทิวไม่ค่อยสบายนี่แหละงั้นพี่ฝากเราดูแลทิวหน่อยนะพี่มีประชุมทางไกลอ่ะ พี่ซันรีบไปเถอะครับ ไม่ต้องห่วง ดูแลตัวเองดีๆนะเฮ้ยพี่เกือบลืมพี่ฝากชงชามาโคโปโรให้ทิวด้วยสิพี่ซื้อมาจากฝรั่งเศสอะทุกครั้งที่ทิวไม่สบายแล้วกินชาเนี้ยทิวเขาจะรู้สึกดีขึ้นครับ มึงไม่สบายทำไมไม่บอกกูวะกูโทรหามึงอะ like 800 times. Girl, don't pretend like I'm not here. พ่อกับแม่กูเขาเลิกจริงๆแล้ววะ Okay. กูแม่งน่าจะเชื่อมึงตั้งแต่แรกวะกูแม่งโง่ปะกูแม่งดันทุลังชิบหายเลยอะ And I'm sorry. กูอยากให้มึงพักผ่อนด้วย มึงไม่สบายแบบเนี้ยคนที่รักมึงอะเขาเป็นห่วงมึงด้วย Beautifully manicured nails, though. Even if he doesn't know how to apologize.พี่ฝากชงชามาโคโปโรให้ทิวด้วยสิทุกครั้งที่ทิวไม่สบายแล้วกินชาเนี้ยทิวเขาจะรู้สึกดีขึ้น It's like, girl, I've been gone just a few minutes. Although you did tell him to rest. มึงตื่นมากินข้าวกินยาก่อน ยังไม่ค่อยหิวอ่ะ I didn't ask if you were hungry. มึงจะหายได้ไง นี่มึงเก็บหมอนไว้ดีไม่เหรอเนี่ย ทำไมอ่ะมันเป็นวัยเด็กที่ดีของกูเลยนะเว้ย มันดีสำหรับมึงจริงใช่ปะ ก็คงงั้นอ่ะ ตอนนี้กูไม่รู้แล้วอ่ะ กูรู้สึกเหมือนไม่มีใครรักกูแล้วอ่ะ Everybody loves you. ขนาดพ่อแม่ยังทิ้งกูไปหมดเลย That's why we keep doing all these things, because everybody in this, literally there's not a person in this series who you haven't met that is not in love with you in some way, shape, or form. เขารักมึงมากแค่ไหน มึงก็รู้ แต่เขาไม่ได้รักกันแล้วนะเว้ย สิ่งที่กูเชื่อในความรักของเขามาตลอดแม่ง หายวับไปกับตาเลยวะ กูไม่รู้ว่ากูจะเชื่อในความรักได้อีกหรือเปล่า I mean, you can't let other people's relationship get you jaded. Let your own damn failed relationships get you jaded like the rest of us. เชื่อได้ดิวะ
กูนี่ไงที่รักมึง Oh, girl, don't get sick now. I know it's love and whatnot, but don't catch the cooties. We can love him when he's healthy. ยังมีกูอยู่ข้างเสมอนะเว้ยเทวรู้ว่ากลับไปซะแล้ว Nope, just watching you. กูกลัวมึงนอนไม่สบายอะกูไม่ทิ้งไปไหนหรอกเฮ้ยมึงค่อยๆนี่มึงโอเคแล้วเหรอ โอเคแล้ว ค่อยยังชั่วไข้มึงลดแล้วอ่ะ ขอบคุณมากนะมึงที่มาอยู่เป็นเพื่อนอะ กูไม่ได้มาอยู่เป็นเพื่อน กูมาอยู่เป็นแฟน Let him know. กูเป็นห่วงมากนะเว้ยเทว รู้แล้ว มึงมาเก็บของเหรอ กูยังมีของที่ลืมไว้อะ มึงมาเก็บแค่ถาดสีเนี่ยนะ ก็มีแค่อย่างเดียวที่กูลืมอะ มึงลืมเนี่ย You better paint him a picture. ไม่ใช่ของกูอะ ของมึงอ่ะ นี่มึงวาดรูปกูเหรอ มึงกลับมาอยู่ชมรมเหมือนเดิมเถอะวะ คือ But พอ why? กูไม่มีมึงอยู่ข้างๆแล้ว กูรู้สึกแปลกๆอ่ะ So you just need me to be your sidekick? มึงฟังกูนะ มึงแค่ชินที่อยู่กับกูเฉยๆ การที่มึงได้เจอทิวอะมันทำให้มึงกลับมาวาดรูปได้อีกครั้ง กูไม่มีประโยชน์แล้ว ตอนที่กูเจอทิวอ่ะ มันเหมือนทำให้กูมีแรงบันดาลใจในการวาดรูปอีกครั้งก็ตามเว้ย แต่พอกูไม่ยืนอยู่ข้างๆแล้ว กูรู้สึกเหมือนกูขาดอากาศหายใจไปเลยว่ะ เวอร์แล้ว มึงเพ้ออะไรเนี่ย กูพูดจริงๆเว้ย It's cute, I guess. ไม่เคยมีครั้งไหนเลย ที่กูพูดจริงเท่าครั้งนี้ กูขาดมึงไม่ได้อ่ะ มึงกลับมาอยู่ข้างๆกูเถอะนะ See that part of me that's been the best friend who was ignored กูขอ while โท you ษอะ went ที่ผ่านมา wandering off seeking greener pastures elsewhere while I was always there, wants this to happen and wants this to work out. กูหายกันแหละ จริงนะงั้นมึงลองดูรูปที่กูวาดให้มึงก่อน นี่มึงวาดรูปกูจริงๆเหรอเนี่ย นี่ Come on, soundtrack. มึงรู้ใช่ไหมล่ะว่าความหมายของมันคืออะไรอ่ะ มันอยู่ในทุกที่ที่เธอผ่านไปแต่เธอคงไม่รู้ตัวความคิดถึงที่มีให้เธอมันแฝงตัวอยู่ในลมท้องฟ้าถนนที่มีให้เธอ Come on, Brass. ฉันแค่เป็นคนหนึ่งที่คอยห่วงใย
He's always been there. Just hoping for a chance.นี่กูบอกแล้วส่งแค่นี้ก็ได้ รู้แล้วนะไม่เป็นไรแล้วโอเคแล้ว แน่ใจนะ ขอบคุณมากนะมึง ที่ทำให้กูรู้สึกว่ากูยังเชื่อในความรักได้อยู่อะเพราะมึงเลยรู้ว่าทำให้กูรู้ว่ากูตัดสินใจไม่ผิด ตัดสินใจอะไรอะ กูมีเรื่องสำคัญจะบอกมึงอะ Lord. กูกำลังจะกลับไปฝรั่งเศสนะ Okay. กูเข้าใจมึง So how did I make you decide that you made the right choice in that? ดีที่สุดของกู Lord Jesus. And at some point, you can still say sorry for other things, you know. ถ้าสาหร่ายต้องเท่าแก่น้อย กูกำลังจะกลับไปฝรั่งเศสนะ มึงจะกลับไปทำไมวะ ก็พ่อกับแม่กูเลิกกันนะเขาก็อาจจะขายบ้านหลังนี้อะแล้วแม่กูก็ซื้อบ้านที่ฝรั่งเศสไว้นานแล้วด้วยกะว่ากูเรียนจบเขาจะย้ายไปอยู่กับกูที่นู่นอะแล้วให้บอกกับกูเรื่องหย่าแต่ก็เพราะว่ากูกลับมาก่อนเรื่องมันก็เลยเป็นแบบเนี้ย แล้วยังไงวะ กูคงให้แม่กูไปอยู่คนเดียวไม่ได้อะ I get it. มึงเข้าใจกูป่ะ แล้วยังไงวะ ก็ถ้ากูไปอ่ะ เรื่องของมึงกับกูอ่ะ กูไปครั้งเนี้ย กูไม่รู้ว่ากูจะได้กลับมาอีกทีเมื่อไหร่อ่ะ I mean, this is an awful time to tell me, but okay, I guess better late than never. And I don't think that you should ever like base your life decisions around a man or anything like that, especially if it's just a new relationship or something like that. But I feel like a conversation would have been เป็นไงบ้าง nice. ทิวพี่เพิ่งเลิกงานอ่ะ Not that the conversation would have necessarily changed his decision, แล้ว but มี I อะไรยังพี่ just ซื้ออะไรเข้าไปให้ไหม for Ock's sake, ไม่เป็นไรครับ instead of just saying I made this ผมโอเค decision. แล้วครับ ยังคิดเรื่องพ่อแม่อยู่อีกเหรอ เดี๋ยวไข้ก็ขึ้นอีกนะ ไม่คิดแล้วครับ ผมโอเคแล้วฮะ แต่เสียงทิวดูไม่ค่อยดีเลยนะ มีเรื่องอื่นให้ไม่สบายใจอีกหรือเปล่า เสียงคนป่วยก็อย่างนี้แหละพี่ แล้วทิวจะย้ายกลับฝรั่งเศสเมื่อไหร่ ภายในเดือนนี้แหละครับ แน่ใจนะว่าจะย้ายกลับไปฝรั่งเศสอะตอนเนี้ยทิวไม่ได้ไม่เหลือใครเหมือนตอนกลับมาไทยใหม่ๆนะ I
กูอะจำได้ว่ามึงชอบกินน้ำเยอะๆแฉะใช่ไหม เป็นไรเนี่ย ไม่กินสักที เบื่อไข่พะโล้แล้วเหรอ I mean, probably. We have it like every fucking night now. แม่มันจะย้ายกลับฝรั่งเศสอะมันก็จะย้ายตามไปด้วย ผมไม่อยากให้มันไปเลยอะมันเพิ่งกลับมาอยู่ผมได้แป๊บเดียวเองอะ ทิวเขาเลือกแล้วว่าเขาอยากไปอยู่ที่นู่น ถ้าแกรักมันจริงอะแกก็ต้องยอมรับให้ได้ ฉันดีใจนะ ที่เห็นแกมีความสุขอะเวลาที่อยู่กับทิวมัน แต่ชีวิตเขาอะกำลังจะไปอยู่ในที่ที่ดีกว่า เหมาะสมกับเขามากกว่า แล้วแม่อาจจะไม่ใช่เหตุผลเดียวของเขา แต่เขาไม่กล้าบอกแกก็ได้นะ คนนั้นเขาเป็นใครอะเห็นกอดทิวที่หน้าบ้าน มาหาทิวแต่เช้าทุกวันเลย รุ่นพี่ที่ฝรั่งเศสอะ บินตามมาหาถึงไทย แค่รุ่นพี่เหรอ Girl, don't you start putting ideas in his head that we're already there. แกรู้ใช่ไหมว่าฉันรักแก ถ้าฉันพูดอะไรตรงๆอะแกคงไม่โกรธเนาะ Sometimes you need somebody who will be frank with you. ฉันเป็นกำลังใจแกเสมอนะอะ Of course you do, because you're a good sister. ถ้าฉันพูดอะไรตรงๆอะแกคงไม่โกรธเนาะ ทิวเขาอาจจะคิดว่าเขามีคนที่เหมาะสมกับเขามากกว่าแกก็ได้นะ Oh, that's the last thing he needed to พอ hear. มันเปิดตัวกับมึงอะคนเขาก็นินทา So I've already talked like last episode or the episode before. He's already got those ideas swirling around in his head. That's the last thing he needs. มันคงจะดีกว่า ถ้ามึงได้อยู่กับคนที่มองมึง ใช่ไหมวะ I mean, if that is the case, which it totally could be the case, I still need Teo to man up and say it. Like, don't... If you're leaving for other reasons than just your mama, tell me. If it hurts, then it hurts. But sometimes that's a necessary hurt that you gotta go through in order to move on.คนไม่หมดบ้านแล้ววะ เป็นไงบ้างอะ Have you guys not talked in 2 weeks? ชิลแล้ว มีอะไรให้กูช่วยบ้างอะ กูหมายถึงเรื่อง ของเราอ่ะ ก็ถ้ามึงจะไปอ่ะ กูจะไปห้ามอะไรมึงได้หึกูโอเค กูโอเคตั้งแต่วันนั้นที่มึงบอกจะกลับไปอยู่กับแม่เล่า เป็นกูคงทำแบบมึง จะปล่อยแม่กลับไปอยู่คนเดียวได้ไงวะมึงจำที่กูเคยบอกได้ปะเรื่องพ่อแม่มึงอะที่กูบอกว่ามึงต้องยอมรับกับสิ่งที่เขาเลือกอะกูบอกมึงไปแบบนั้นอะแล้วถ้ากูยอมรับกับสิ่งที่มึงเลือกไม่ได้ Facts. กูหมาดิ งั้นที่มึงบอกว่ามึงโอเค
แต่ว่า กูโอเคจริงๆที่จะให้มึงไปอ่ะกูเข้าใจมึงยังไงมึงก็เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของกูเสมอมึงก็เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของกูเหมือนกัน มามีอะไรให้กูช่วยบ้างครับน้องเทลเริ่มจากนี่ก่อนเลยรถเก๋งสปอร์ตสีขาวมึงเนี่ยมีกล่องใส่ยัง ให้กูพันก๊อตเทปให้เลยไหมนะเดี๋ยวตอนขนส่งไปจะได้ไม่เป็นรอยอะ รถอ่ะ ค่อยพับเก็บทีหลังมึงไปช่วยเก็บกล่องก่อนก็ได้ ได้เลยครับน้องเทลให้ผมทำยังไงกับมันนะครับ ยกไปข้างล่างอะอันนี้ด้วยนะ หมดนี่เลย นั่นหรอI know that brave face, my poor baby. I just want to give him a hug.ขอบใจมากลูกซันทิวไม่ลืมอะไรใช่ไหมลูก ครับ ผมเช็คอินให้คุณแม่กับทิวเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบใจมากนะลูกซันไม่ไปส่งเหรอ ส่งเขาแค่นี้แหละพี่เขามีคนไปส่งอยู่แล้วจริงอย่างที่พี่ว่าปล่อยเขาไปดีแล้วผมไม่คู่ควรเขาหรอก Oh, stop it. You stop that. You deserve the world and more. Don't let anybody ever convince you otherwise. ผมฝากเอานี่ไม่คืนทิวได้ไหมครับ ทำไมไม่เอาไปให้เองอะ ผมดูแลมันได้ไม่ดีเท่าพี่อะ ตอนนี้ฉันก็รู้ว่ามันไม่สำคัญเท่ากับความใส่ใจตัวเองได้ทุกวันซินไฟเบอร์จากฟาสต์ฟาร์มาบาแกตเหลือแค่อันเดียวแล้วอะครับแม่ อ๋อ ครับ ก็คงกับเย็นๆนะครับแม่ งั้นถ้าแม่อยากได้อะไรเพิ่มก็โทรบอกทิวนะครับ แม็กซี่ แม่สิบอกทิวไง And have you even texted or called your friend since you've been in France?
Une belle journée s'accommoder d'un joli bouquet de fleurs. Aimeriez-vous acheter des fleurs? Oui. Oh, I saw those cheekbones. Is it actually him, or you just seeing things? Merci. Au revoir. On soundtrack.ไหนบอกว่าไม่ชอบมาอยู่ที่นี่คนเดียวไง Is it actually him, or am I in the dream sequence? กูเหมือนกัน มึงไม่ต้องคิดถึงกูแล้ว เพราะกูมาหามึงแล้ว แล้วมาได้ไงเนี่ย คิวขึ้นเครื่องเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ น่าจะ take off แล้วล่ะ ผมฝากเอานี่ไปคืนทิวได้ไหมครับ ผมคงไม่มีโอกาสได้เจอมันอีกแล้วอะ ทำไมไม่เอาไปให้เองอะ ระหว่างผมกับทิวมันคงเป็นไปไม่ได้อะผมดูแลมันได้ไม่ดีเท่าพี่อะพี่หมอมันมากกว่า คิดงั้นเหรอ ทำไมกระจอกจัง ถามหน่อยดิ นี่รักทิวจริงปะ พี่จะถามทำไมอะยังไงมันก็เลือกพี่อะ ก็เพราะเรายอมแพ้ง่ายๆแบบนี้ไง ทิวมันถึงได้เสียใจ รู้ไหมทิวมึงพูดกับพี่ว่าอะไร แล้วทิวจะย้ายกลับฝรั่งเศสเมื่อไหร่ ภายในเดือนนี้แหละครับ แน่ใจนะว่าจะย้ายกลับไปฝรั่งเศสอะทิวไม่ได้ไม่เหลือใครเหมือนตอนกลับมาไทยใหม่ๆนะ จะทิ้งทุกอย่างที่นี่ ทิ้งคนที่นี่ไปเลยเหรอ พี่อะอยากให้ทิวคิดให้ดีๆนะ คิดถึงคนที่อยู่ข้างๆทิว ผมรักอักมันมากนะพี่ ไม่อยากทิ้งมันไปไหนเลยอะแต่ผมจำเป็นต้องไป คนที่ควรจะได้ยินคำนี้ มันควรจะเป็นอักมากกว่าพี่นะทิว I agree. I agree. บอกมันนะครับ ผมไม่อยากรั้งมันไว้ ไม่อยากให้มันรอ ไม่รู้ว่าไปครั้งนี้ผมจะกลับมาอีกทีเมื่อไหร่ ผมไม่อยากเป็นคนเห็นแก่ตัวครับ รักกันแล้ว แต่อยู่ด้วยกันไม่ได้ มันโคตรแย่เลยอะพี่ซัน ทิวจะไม่เสียใจทีหลังใช่ไหม ครับ อีกอย่างนะ พี่ไม่ได้จะกลับไปฝรั่งเศส ทิวแค่ไปกับแม่ พี่ไม่ได้ไป อ้าวผมก็นึกว่าพี่ก็ พี่อ่ะจะกลับมาอยู่ที่นี่แล้ว ถ้าอยากเอาเครื่องบินนี่ให้ทิวอ่ะอักต้องหาทางไปให้ทิวด้วยตัวเองนะ อ๋อ ที่มึงมาทำเก๊ก แล้วบอกกูว่า กูจะเป็นเพื่อนที่ดีสุดของมึงอะคือมึงคิดว่ากูกับพี่ซันเป็น ขอโทษ มึงนี่มันบื้อจริงๆเลยนะ
Well, you never tell me หลัง things. จากที่กูคุยทุกอย่างกับพี่ซันเนี่ยกูก็ตั้งใจว่ากูจะทำให้ตัวกูมาอยู่ข้างมึงให้ได้กูทำทุกอย่างจนกูได้ทุนมาเรียนถ่ายรูปที่นี่กูทำให้ฝันของกูเป็นจริงทั้งเรื่องช่างภาพฟุตเทจแล้วก็เรื่องมึง I hope your sisters are doing okay and are still able to afford the house by themselves. ดีใจหน้าที่มึงมาหากูอะ Oh, Louis Vuitton. กูจะดูแลมึงเองกูเคยไม่มั่นใจกูคิดว่ากูไม่เหมาะสมกับมึงอะตอนเนี้ยกูรู้แล้วว่าคนที่จะดูแลมึงได้ดีที่สุดและเหมาะสมกับมึงที่สุดก็คือกูจะไม่ยอมให้มึงไปไหนอีกเชื้อซุยอองชองเตกูนี่แหละไอ้เต้ของมึงอะ Come on, eyebrow. เป็นน้องมากนะมึงอะ ไปยิ้มทำไมอ่ะที่กูสาเขียนคำศัพท์นี้ภาษาฝรั่งเศสเพื่อมึงเลยเนี่ย You did the accent, go over the E. On ne faut bien que faire le que l'essentiel est invisible pour essayer. Lies. The heart can get easily blinded. Je te veux bien avec mon cœur. มึงพูดอะไรอ่ะกูเพิ่งมาอยู่ไม่กี่วันกูฟังที่มึงพูดยาวๆไม่รู้เรื่องหรอก กูอยากรู้ปะว่าแปลว่าอะไรอ่ะ แปลว่าอะไรอ่ะ เข้ามาใกล้ดิเดี๋ยวบอก Cute. Kiss in front of the Eiffel Tower. Cliche, but cute. อองชองเต Enchanté. Girl, I heard the disengage of the lips too. Okay, y'all better kiss. มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย4-5 วันแล้วนะ มึงไปอยู่ไหนมา นอนโรงแรมเด็กนี่กูเริ่มพูดภาษาฝรั่งเศสได้บ้างแล้วเนี่ย ใช่เหรอ แม่กูจะมาได้ไง ไหนลองดูดิ บองจุ๊บโอ้ Just like 4 minutes worth of something happening. แต่งงานกับกูวะ Child. ใช่เหรอ Eventually. งั้นกูจะมาหามึงทำไม เรามีแหวนมาปะเนี่ย Girl, I'm studying to be a photographer, okay? I'm on a student photographer budget right now. Calm down. ยังไม่ตอบกูเลย ตกลงจะแต่งวะเนี่ย แหวนก็ไม่มีมาขอคนอื่นเขาแต่งงานได้ไง Well, I love you, but I'm broke. หลับตาก่อนคุณเทลครับ คุณจะแต่งงานกับผมไหม แต่งครับ Cute.
again. Fantastic soundtrack. ดาวเหนือเรียนโรงเรียนเดียวกับไอ้คลื่นใช่ปะ What do you mean มัน next ก็บอก week? อยู่ไม่ได้รู้จักไอ้คลื่นมาก่อน Oh, beautiful man, ไม่ yes. รู้จักเลย I just reacted to Jung singing My Starlight. That introduced me to ไอ้คลื่น Star in My Sky, Star in My Heart, Star in My Mind. แตกแล้วมึงเนี่ย Whatever the title เนี่ย is. ไต้ฝุ่นคนที่จีบ So it's on a to-do list at some point, but ไอ้คลื่น beautiful face. Jesus. ถ้าคนในใจเหนือมันดีจริงอ่ะมันไม่ปล่อยให้เหนือรอนานขนาดนี้หรอก And just the way he looks. The way he looks at his partner, Dunk, I เพ believe. ราะมึงไม่มีทางรู้ I have no idea what the actual storyline of the series is supposed to be, but ไม่เคยรู้กูต้องรักมึงซ้ำๆกี่รอบอะ อะไรที่ไม่ใช่ของกูกูก็จะไม่แย่งแต่ถ้ามันเป็นของของกูกูจะไม่ปล่อยให้ใครเหมือนกัน Okay, so we had a cute end. It was a cute end to a cute series. Like I said from the start of this, I feel like so many people were comparing this to Bad Buddy and some of the other series that had either just come out before it or came out alongside it, and it's just not that kind of series. It's not that kind of series. It's a much lighter kind of series. It's charming. There's this charm about it whenever I watch it. It's sweet. It's fluffy. Yes, there are some little slight emotional nods here, but for the most part, it's light. And if you take the series for being that and not try to compare it to some of these other series that are a little bit heavier or dive a little bit deeper or make a little bit more commentary on certain things, then yeah, just enjoy the series. It's cute. It's a cute little series. Are there things that I would change, or was it perfect? No. Were there some things I'm like, yeah, sure. But that's me with every series. I'm a picky person. But yeah, all in all, it was cute. It was a cute ending to a cute little series. Tia still never apologized for a damn thing. So I'm gonna need him to work on that in the future. And even Sun, one thing I've noticed about the series, especially the last few episodes, it might be a directorial choice or it might be a post-production choice, whoever's doing cinematography or the editing, but they tend to do a lot of starts of a conversation like in a scene, and then the scene will end, and then later in the episode we'll flash back to that conversation, and then we'll get the rest of the conversation. So like I noticed a few times in this episode, like when Teo was on the phone with Sun and he's like, are you when are you moving? I'm moving at the end of the month, blah blah blah, and the conversation ended somewhere around there. And then after Ak showed up in France, it's like, hey, why are you here, blah blah blah, we get a flashback to him talking to Sun, and then we flash back to that conversation, that phone call, and we get the full length of the conversation, phone call. Or it happened even again earlier in the episode when Teo's sister, whose name for some reason I just can't remember, the older one, I know the little one's Egg, that might be it, I don't know, but he was talking with her and she was like, I'm gonna be frank with you. And then that's where we ended that conversation. Then he's in his room looking at his phone, feeling all kinds of way. And then we flash back to the conversation and we get the full length of that conversation. I've noticed a few times throughout the series, and I forgot where I was going with this point. But that's one like directorial choice I've noticed, and it can be pretty effective. Where was I going with that thought process? Don't know, lost it. If it's important, it'll come back up. But speaking of his sister, I know I've said it a couple times, but just such a great support system. Both the older and the younger sister, such great support systems, nice comic relief characters in the series, but just at the end of the day, you can see the love and support that each of them have, and it's the family that Ak needs, especially since he doesn't have his parents. It's the family support system that he needs, and it's just such a beautiful family dynamic, and you could tell how much she truly cared about him. And even when she's just talking to herself, like, I'm always rooting for you, and
when Teo was leaving on his way to France, she's like, aren't you gonna go see him off? And he's like, no, he already has somebody to see him off. I'll just say goodbye from here. And she's just standing there, just kind of heartbroken for her brother, but you know, just being the hands to sit there and just be the pat on the back, comfort him, and just like, you could see in her face that she truly cares and she wants nothing but the best for him. But you know, he's making the best decision for himself right now. So I love that family dynamic. I touched on Teo not apologizing for anything in life, and I needed to work on that in the future. And at first, when we got that flashback with Sun talking to Ak, and he's like, let me ask you something, do you love Teo? And he's like, yes, but you know, he's made his choice to be with you, and you're the better choice, blah, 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 blah. This, that, the other. It's like, see, Teo, he got real sad because you gave up so easily. And you know what he told me? And then we got the whole conversation. And he's like, you know what? Ak should be the one hearing this. I'm like, yes, I've been saying this for episodes. Have a conversation with your boyfriend, please. Honest conversation, y'all. I know they're young, but you got to teach them at some point. Honest conversation can work wonders. But yeah, he's like, I think Ak should be the one hearing this. I'm like, I agree wholeheartedly. But Sun was like, yeah, he got real sad because you gave up so easily, blah, blah, blah. And in my head, I'm like, he did not give up easily. Teo refuses to tell him anything. Like, Ak would love Teo to stay, would love to go with Teo if he had the funding to, you know, go to France or whatever. Like, Ak would love to be with Teo. We've seen that throughout the entire series. Ak has not been secretive about it since they got together, and he's like, hey, can you be my boyfriend? Like, Ak loves him some Teo. But Teo has this tendency of not saying things, not talking, and just kind of expecting Ak to magically read his mind. And it's like, baby, no, now's not the time for one of your little tests. Now's not the time for your test. You test, okay, I'm gonna move to France, and I want to see how you respond. I want you to fight for me. No, baby. Let's have a conversation. You let me know what's going on. You let me know how you're feeling. If you want, like, he's doing what he feels is best for you because he's already got this mentality in his head that he's not worthy of you. He's got this mentality, and he's getting it from all angles, that he is not the best choice for you. He's inferior to you, and that you deserve so much more than him, which is just complete bullshit because Ak is amazing. But he's already got that in his head. So you're saying, okay, well, I'm moving to France. I'm going to be there with my mom, and I don't know when I'm coming back. So I'm just going to go, and I'm going to go with this guy over here. It's like, okay, well, I'm already being told left, right, up, down, center that I'm not the one for you, and he might be a better fit for you. So if that is what you want, I will let you go. Obviously, I love you, and I want to be with you, and I want to stay with you, but this is your decision. And just like I told you about your parents, you have to respect their decision, and that would make me a hypocrite if I couldn't respect your decision. This is what you say that you want, and I have to trust and believe in the words that are coming out of your mouth, because I'm not psychic, I'm not a mind reader. So if this is not something that you truly want, you have to say those words to me. Otherwise, I'm going to respect the decision that you're making right now. Do I want this decision? No. Obviously, I love you and I want to be with you, but I'm going to respect the decision. So use your words and tell me what you want, because that's the decision I'm going to respect. So it's communication. Communication is key. But at the end of the day, they're together. It's happy. It's sweet. Will it last? Who fucking knows? Because like we saw with his parents, you know, sometimes love isn't enough, and we don't. In a lot of these series we watch, we don't always get to see what happens after, you know, the happily ever after. We just kind of, okay, we're off in the sunset, they're together, great, blah, blah, blah. But, you know, sometimes love isn't enough, and sometimes a relationship doesn't work. Is this a series that I see getting a second season? Probably not. I think we're going to end it pretty much there. But, you know, I wish the characters the best. I wish them the best. They are cute, they're adorable. I've said all the way through, they have fantastic chemistry. The actors,
fantastic chemistry. I believed everything all along the way. Even though Teo doesn't know how to apologize for anything. Has he apologized for lying about this whole Enchante? He might have. He might have apologized for lying when they were on that balcony or something. I'd have to go back and watch it. That might have been the only time he apologized, if he did actually apologize then. But like, there's all these other times, like, nope, not a single bit of remorse or nothing. Then it's like, girl, I need you to. What else happened in this? We got a little bit of development with Nati and the other guy in the art club. That relationship. All the other potential Enchanté suitors, we just kind of got like a quick little flash. Okay, Sci-Fi is recording songs and posting to YouTube. YO is not on the soccer team. Who else was there? Pupa was studying, I guess, and taking care of his mom. The only thing that we have, the only one of those that we got a little bit more detail on was Nati and the other guy in the art club, which is like, okay, it's nice. Like I mentioned, there's part of me that wants that little relationship to work, just because I've lived that friend position. I've lived it before, and well, it did not work out for me. So there's that part of me that just didn't get that happy ending, being resigned to that, friend zone corner, that wants to see that flourish and happy and work out for someone. What else? I know last episode I said I felt like it probably could have been a series that was dialed back to like 8 episodes and ended on episode 8. After seeing this episode, I'm fine with how episode 10 worked out. I'm fine with how it panned out. I could still see it ending in episode 8, but I'm fine with where it ended in episode 10, so I could go either way. I'm fine. Having seen the whole picture and where everything went, I'm fine with where this ended. I know a lot of people had, like when I first started reacting to this, so many people were in the comment section just bashing the show and, oh, I hated the ending, this, that, and the other. I don't hate the ending. It's fine. It's cute. It's a cute little typical sappy, happy ending that we see in like 7 million other series. So it's nothing new. I don't know why everybody's hating on it so much. Yeah, I'm trying to think if there's anything else in this episode that I'm missing out on, but I think that's pretty much it. Like I said, all in all, it's a cute series. It's nothing that's too heavy or too emotionally taxing. It's just light and fluffy comedy for the most part of it, with some little feelings interjected here or there, but mostly it's just light and fun romantic comedy, and it's cute. It's cute. So I enjoyed it. Soundtrack was fantastic. I loved all the background music. Actors were great chemistry, magically delicious looking. Yeah, so I enjoyed this little journey, and I hope you guys did too. If you did, don't forget to like, comment, subscribe, share, turn on notifications to be notified when all of my shenanigans get posted. If there's anything else you'd like me to react to, be sure to leave it down in the comments, and I'll get to it as soon as I possibly can. If you'd like to support the channel in other ways, you're more than welcome to join us over on Patreon. You don't have to, but you're more than welcome to if you want to. And I'll see you guys in my next video. Love ya. Mwah. And before you guys go, a shout out to my amazing patrons. I can't begin to express how thankful I am for your support. And if you guys would like to join us over on Patreon, the link is down in the description. I love you guys.